Aduh. Huh? Mau kemana? Enggaknya, Babe mau ada urusan sebentar. Kemana? Enggak lama. Kebetulan ada yang mau ngukur tanah. Bruh. Ada bos Babe. Dia mau beli tanah. Terus Babe mau ngukur. Sebentar enggak lama. Udah tenang. Yang penting nyaman nih kalau Babe meledak. Nyaman pokoknya taunya ke toko emas. Gecek. Gecek apaan? Gecek jempol kaki. Udah, bentar. Mau kemana? Jangan lama-lama. Lama. Awas lama-lama ya. Tenang, nggak lama. Udah pokoknya nanti kalau meledak ke toko emas, gecek. Gecek kaki. Awas lama-lama ya. Lihatin lo. Meledak. Kalau ngomong bisa baik, boro-boro setiap bisnis kagak pernah meledak. Kadang kali dia ajak ke pasar kayak kemana gitu, ke mall di baju. Boro-boro ini mah. Biarin ntar kalau dia lama pulangnya, parah nih. Huh? Kebetulan ada Korita pucuk cinta ulang pun tiba. Jadi kayak dalam mimpi, dalam hayalan Babe ini ketemu langsung nih. Sampai-sampai nyebur di kali. Tukang kopi ngedumel aja, habis ngopi ngelayap lagi. Lihat baler rebahan lagi. Lagi pada ngapain ini? Wah, mau pinter. Salim, pinter. Ini, waduh. Salim, pinter. Kebetulan. Enggak dagang? Enggak, lagi pengen main aja dulu. Pantesan tadi Babe mau pengen ngopi, tapi perasaan kagak enak, mau pengen lewat ke sini. Rupanya ada di sini. Babe ngintip aja. Iya. Orang inget terus, tadinya Babe mau ngopi, tapi Babe kagak kepengen ngopi. Udah disuruh kopi sama sinyal, sampai berebek ini perut. Apa emang? Kebetulan Babe mau ada urusan. Kemana, Be? Nah, biasa bisnis. Babe kan bisnismen. Bisnis Babe di mana-mana. Makanya tenang aja. Rita mah warungnya apa yang Babe bilang kemarin, ntar Babe gedein. Bener ya, Be? Iya dong, doain. Kalau Babe meledak, warungnya Babe gedein. Bu Jaki belum gua pulang. Pasti dia nih ke warung kopi nih. Kalau emang udah di sono ngejogrok, betah kagak mau pulang. Boro-boro katanya mau ngajak ke toko emas. Ke pasar malam juga kagak. Hey. Ini pasti dia ngejogrok nih di warung kopi nih. Emang bener-bener ngeselin ya si Aki nih. Emang kudu diparani nih aki-aki begini nih. Ngeselin bener nih. Parani ya. Disusulin ya aki-aki begini. Habis kalau gua pitas gua. Bisa betul bikin kopinya. Ya ilah Allah. Lah beneran dorongnya. Udah Babe jatuh tadi di sono. Lah di sini didorong lagi, Babe jatuh. Ada pegel bet ini badan. Terus? Aduh, dia tahu kalau dirutin sama si Nyama tahu sendiri. Mau dipijitin, Be? Tawaran yang sulit ditolak. Ya udah, boleh? Pijitin. Bener nih? Boleh. Wah, mantap. Mantap. Udah pijitin dong. Nah, ini. Aduh. Mantap. Tadi kan udah Babe bilang, si Nyama habis badan Babe. Wah, bener-bener nih aki-aki ya. Katanya dia mau bisnis. Nggak taunya dia lagi enak-enakan ngejogrok di sono. Bener-bener ya. Pokoknya habis sama gua. Habis sama gua. Biarin. Mantap, perintah. Aduh. Super. Mantap. Lalu pijitan nya itu. Habis badan babe pada remuk. Ini mah babe merem ada. Makin keras ini, makin enak ini pijitan. Makin keras. Ke leher. Ayo leher neng, leher neng. Leher. Ada. Uh-oh. Katanya bisnis. Agak tahu jadi jogrok sini enak pijit-pijitan ya. Babe tadi ke rumah bos. Bosnya nggak ada, katanya lagi berangkat ke Singapura. Makanya Babe mampir dulu ke sini. Kebetulan ada Neng Rita. Babe sebenarnya mau pesan kopi buat dibawa pulang. Begitu ya. Gue alasannya. Udah, ayo pulang. Pulang, pulang. Ayo pulang, pulang. Emang dasar ya. Rasain lu, Be. Akhirnya ketahuan juga sama si Nya. Makanya jadi orang mah jangan otak tajam, Be. Ayo Rita, kita kejar si Babe. Kapok dia. Ayo. Ayo, Nya. Ayo, Nya. Kita kapok dia. Aduh. Heran Babe, kok bisa ketahuan Nya terus ya? Ini udah ketahuan lagi aja. Udah deh, batas ini mah Babe kapok dah lah. Udah nggak lagi-lagi dah bohongin si Nya. Nih ya, mulai saat ini Babe kasih tahu yang dagang, yang kerja, yang karyawan, yang bisnis, macam-macam semuanya. Usahanya yang benar, jangan pernah bohongin keluarga, biar berkah pada hidup lu ya. Ingat, jangan lupa panteng terus YouTube channel Babe Uki. Jangan lupa ya, subrek, subrek, subrek. Wassalamualaikum. Mau kemana? Uh-oh. Mau kemana? Mau kemana? Mana? Udah ketahuan ya? Iya, udah ketahuan. Iya, mulai saat sekarang mah Babe janji, Babe kapok. Maafin Babe ya, Nya ya. Iya, jadi maafin. Maafin Babe ya, Korita ya. Babe kapok ya, Nya. Iya, jangan ulangi lagi. Iya, Babe tetap di Bikin kopi kan? Bisa kualat Babe kalau usil sama jadi tuwe. Ser, owa. Udah lemparnya sudah nih. Biar cepat sasaran.